Hola suscriptores de YouTube, el día de hoy les voy a enseñar a cómo configurar nuestras voces que trae el teclado, pero para hacerlas que suenen un poquito más reales o un poquito mejores. Ya que por ejemplo, en este caso, les voy a enseñar a cómo configurar nuestro brass de manera que suene un poco mejor. El teclado trae el sonido del brass de esta manera. Pero se escucha muy simple, entonces ocupamos, o bueno, o por lo menos yo le meto un dual para que la voz se escuche un poco mejor y se escuche más rellenada. Y pues así podemos tocar, o sea, algunas canciones, por ejemplo, de Nelson Cancela, que pues más o menos venimos haciendo un parecido el brass al que él utiliza. Bueno, les voy a enseñar a cómo lo configuramos. Como les digo, primero seleccionamos el brass. Yo uso el teclado Yamaha PSRE 463 y el brass que está en el número 119 aparece como brass sec. Podemos usar cualquiera. No, este es tu. Pero pues ese brass está bien. O bueno, o a mí es el que más me gusta y con el que más me acomodo. Entonces, el brass yo lo uso con un volumen de 0.86. Ustedes le pueden dar entre 0.85 y 0.90. O sea, de manera que no saturemos las bocinas también con el volumen del instrumento. Ahora, ¿qué le metemos de dual? Nos vamos a dual, mantenemos presionado 3 segundos. Y seleccionamos nuestro Varisax. Yo uso pues ese porque también le podemos meter el sax soprano, pero no, lo dejamos con el Varisax. Y movemos aquí en los botones de categoría y ya le ponemos el volumen. O sea, yo aquí le moví hasta 105 el volumen del dual. Ustedes le pueden mover a como ustedes acomoden. Si le suben mucho, pues va a sonar más el Varisax. Entonces, pues digamos que lo podemos dejar en un volumen de 100, de 90, si nada más quieren que se escuche así un poquito rellenado. Y pues ya eso sería todo. Ya ustedes configurarían dependiendo de su ritmo. Y, se me pasaba. Eh, a la voz del brass le vamos a mover el chorus. Ahorita le digo en cuánto lo tengo. Lo vamos a mover a 0.15 para que se escuche mejor. El reverb lo tengo en 0.38. Y ya, eso sería todo con el brass. Ahora, por ahí vi que estaban preguntando sobre la marimba. Porque si usamos la marimba que trae nada más el teclado, pues se escucha muy simple. Y ya le metemos el dual. Bueno, la marimba que yo, o como tengo configurado mi marimba, es... La marimba sí la tengo con todo el volumen, en el máximo, 127. La voz de marimba. En la octava lo tengo en -1, pues ya ustedes configuran su octava a como se acomoden en su teclado y así tocan más para acá, tocan más para acá. M-Pan lo dejamos en 0.64. Reverb yo lo moví a 0.25. Chorus 0.17. Attack y todo lo demás lo dejan así como viene. Bueno, ahí está. Ahora nos vamos a dual. Este es el sonido sin dual. Y este es el sonido con dual. Yo en el dual le meto el número 193. Aparece como Trem Xilo. Y
El volumen le doy 0.45. 0.45. La octava la dejo en 0. Pan en 0.64, así como lo trae por defecto. Reverb en 0.55. Chorus en 30. Y todo lo demás lo dejo en 64, así como lo trae por defecto, para que nos suene así. Ya si quieren alguna configuración de alguna otra voz o instrumento que trae nuestro teclado, lo pueden dejar en los comentarios y en un próximo video les subo el tutorial de cómo lo podemos configurar para que suene un poquito mejor. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse y activen la campanita para que le lleguen las notificaciones de nuestros siguientes videos. Hasta la próxima.